Twobamenyesha ko uyu munsi mu gihe cici turi mu bikorwa bihagije kandi vy'ingirakamaro ku ntara ya Gitega. Muti gute? Hambavu ya za Nyabarega twari tugize iminsi turiko turaca, uyu munsi tuvuga duti mu ntara ya Gitega guca Nyabarega birabandanya kuwutabihejeje. Ariko rero guhera ku itariki 1 y'ukwezi kw'indwi twari dutanguye kubinywanisha. Ni itegeko ko isi yose ndimwa icibwa ko umukobeko, hanyuma iyo mikobeko turiko turaca tuyica mbere wanagomba tugira iyaranda ku mutumba wose, kuko nyimba nakaciye umukobeko nga imikobeko aha mu murima wiwe, uwo babangikanije ntace, ntaco tuzoba turiko turashikako. Nibimusanga biriko biranaduhombesha hariya mu myaba twariko turavuga, ugasanga n'imiceri y'abantu yatwawe, ugasanga amasoko, imbizi z'amazi zatosekaye, zononekaye, ugasanga amafi hariya mu biyaga no mu manyanza yapfuye, yasomye nturi, yononekaye. Ico rero tuvuga si ikindi, uyu munsi guca imikobeko mu mitumba yose twaragihimirije. Twebwe abafundi, icambere duhamagariwe ni ugupima, ni ugupimira uwo wese yipfuza guca umukobeko. Intwaro nayo uyu munsi tubikora nk'amahasa. Jewe ndashimira intara, abarongoye intwaro b'intara ya Gitega, guhera kuri nyakubahwa Buramatari kugenda no ku barongoye umugambi uri ku butegetsi, kuko mu vy'ukuri uyu munsi tubikora nk'amahasa. Uyu munsi twe batubwira bati dupimire, natwe tubararikira bene gihugu baze bakora iyo mikobeko. None rero ico kintu co kwimba imikobeko turiko turagikora kandi turagishima ko kizogenda neza. Ikigira kabiri, mu bidukikije turiko turategura amanamba canke amatuta. Mugize iminsi mubibona biriko biraca ku mbuga ngurukana bumenyi. Mbere dushimira cane n'abashinga amateka n'abakenguza amateka batowe mu ntara ya Gitega, kuko ibijanye n'imikobeko n'ibi vy'amanamba canke amapepiniyere bariko baradufasha cane, bagira ingendo ku mitumba itandukanye, baza kwifatikanya n'abenegihugu muri ico gikorwa. Rero kijanye n'amatuta canke amanamba, amapepiniyere, kiriko gikorwa ahatari hake, kuko turiko tugwirizayo ibiti bibana n'indimo, ibiti tuvuga duti nivyo mwitaba tugira igikumba cavyo, canke tukagwiza imivyaro y'ivyamwa. Murumva ko ico ni ikintu gihambaye tunahamagarira bene gihugu kugira ngo bagishishikare. Ikindi gikorwa turiko twese duca imiciro ahantu hashoboka kugira ngo dukingire amashamba, kuko nobamenyesha ko iyi myaka 2 irangiye twarabonye imiriro ya Nyakanga itari mike kandi igihugu carahahombeye. None uyu munsi rero twitanguye, tugize iminsi dushunguruka hariya mu mitumba duca imiciro kugira ngo dukingire amashamba, tuza ibiti tuza twarateye mu mataba, kandi tunavuga duti abenegihugu ivyo biti nibabibagarire, mbere bariko barabagara hariho agashamba, utwo twatsi baharuye batwegereze ivyo biti bateye kugira ngo n'akabombera gashishikare kuguma kaboneka. Si ico gusa, uyu munsi muri irici turiko turahimiriza abenegihugu kuvomera za voka za ruhere batera aho ziri hose, kuko ico naco ni ciza. Murumva ko kija mu gisata c'uburimyi, mugabo kikaja no mu bidukikije. Burya uteye icamwa canke uteye icamwa naho nyene twavuze ko ubukingi ibidukikije, kuko akayaga karaboneka n'ibindi n'ibindi. Nico rero turahamagarira bene gihugu kugikora kandi bagisizemwo inguvu, kuko iyo ivoka risasiri, umuvyaro w'ivoka usasiriwe, hanyuma mbere wanagomba ugafata igitumbatumba ukagisaturamwo kubiri, ugaca uryamikako impera n'impera, mu vy'ukuri ico gitumbatumba kizoshishikara gishirako imama rimwe rimwe, mu kanya uca usanga uwo muvyaro w'ivoka uriko urakura neza. None rero ico gikorwa co kuvomera turiko turagikora kandi tucitwararike. Ikindi. Turahimiriza bene gihugu muri iri ci, nk'uko twama twabikoze, ko kizira gukomera canke guturira birya vyatsi baba barimye mu ndimiro, kuko ico twaragisiguye ko ari ikintu dutegerezwa kwitwararika twese hamwe, kuko kiratwicira bwa bukoko bwategerezwa kuyungurura isi yacu. Eka abanyokuru urasanga bivugira bobo ngo igiterwa gitewe mu kiyigira canke aho baturiye ivyatsi ngo kiragenda neza, aho kiraba ciza. Mugabo muzoharure, uzosanga nko gushika ku metero 8 ku nkikuro z'aho hantu watuririye ivyatsi, ubukoko bwose buba bwapfuye. Nico gituma usanga hatariko hamera neza, kuko isi ntihema, usanga ari ibintu bimeze nabi. Ikindi turiko turakora, turiko turiruka turaba ko muri iri ci ryoza guhera twakingiye inzuzi, tuziterako imbingo, tuziterako imigano, kugira ngo ryasurira canke vya biza biterwa n'izo nzuzi, ugasanga ziriko zirabomagurika canke zisesera mu ndimiro z'abenegihugu, ico naco tucitangurire neza. Nico gituma hirya no hino hariko harakorwa ama pépinières ajanye n'iyo migano n'ibindi n'ibindi, kugira n'ico gikorwa tuzogikore. Kandi tugira ko duhamagarira abenegihugu kuba baritegura, kugira ngo iyo mikobeko twavuze turiko turaca aho imvura itasurira, dutegerezwa kuyambika yose ubwatsi buribwa n'ibitungwa, kandi tutibagiye no kubibura aho hose twari twarateye ubwo bwatsi ku mikobeko twaciye kera, ariko uyu munsi bukaba butanaze neza. Kandi tunagira ko dusibura n'indi mikobeko yari yaraciwe kera, kuko uko turima tugenda dusanga hagenda hagwa y'ivu, bigenda vyifurira, ugasanga ni ingorane. Mbere tugire ko dutera kamo abenegihugu b'Igitega ko no mu kurima bakwiye kwiga ya ntumbero y'uko hagati y'umukobeko n'uwundi baharima bakitse, kugira ngo ntibagende bashungurura ivu ngo imikobeko yononekare, canke ngo usange haruguru ku mutwe atani.